Helo, a chroeso i'r sesiwn wythnos yma lle bydd ni'n edrych ar Rhifau Cymhlyg, neu'r Plan Cymhlyg, sef y set o'r holl Rhifau Cymhlyg. Gael I fi cyflwyno fy hun, fi yw Mathew Pugh, fi'n uwchdarlithydd ym Mhrifysgol Caerdydd yn yr Ysgol Mathemateg, a dwi'n ymchwilio mewn I Mathemateg pur. Nawr, cyn I ni edrych ar Rhifau Cymhlyg, gadewch I ni ddechrau gyda Rhifau Real a'r llinell real. Rwy'n siŵr eich bod chi'n gyfarwydd iawn gyda Rhifau Real, tra bod Rhifau Cymhlyg yn gallu teimlo braidd yn od, efallai'n artiffisial a rhyfedd. Ond mae'n werth nodi fod Rhifau Real hefyd yn ddwfn ac yn rhyfedd. Ydych chi erioed wedi ystyried beth yw'r rhif sydd agosaf I 1? Oes yna rhif real sydd drws nesaf I 1 yn yr un ffordd y mae 0 drws nesaf I 1 fel cyfynrifau? Rwy'n siŵr eich bod chi'n gyfarwydd iawn gyda'r syniad o rhifau cymarebol ac anghymrebol. Rhifau cymarebol yw'r rhai gallu ddisgrifennu fel cymhareb neu ffracsiwn, a mae bob rhif real arall yn cael ei galw'n anghymarebol. Ydych chi'n gwybod, rhwng unrhyw ddau rhif cymarebol, mae yna nifer anfeidraidd o rhifau cymarebol a rhifau anghymarebol. Felly, er enghraifft, rhwng 125 dros 571 ac 126 dros 571, mae yna nifer anfeidraidd o rhifau cymarebol, sef o ffracsiynau, ac hefyd mae yna nifer anfeidraidd o rhifau anghymarebol, sef y rhifau real arall. Mae yna nifer anfeidraidd o'r ddau fath o rhifau, ac yn debyg, rhwng unrhyw ddau rhif anghymarebol, mae yna hefyd nifer anfeidraidd o rhifau cymarebol a rhifau anghymarebol. Mae'n wneud eich pen brifo wrth ceisio feddwl amdano. Ond fwy na hynny, ydych chi'n gwybod, ar yr un pryd mae yna fwy o rhifau anghymarebol nag o rhifau cymarebol? Rhwng unrhyw ddau rhif anghymarebol, mae yna rhif cymarebol, eto, mae yna mwy o rhifau anghymarebol na rhifau cymarebol. Peidiwch poeni os ydych chi'n cael trafferth I gael pen chi o gwmpas y pethau yma. Dydyn nhw ddim yn bwysig ar gyfer beth fydd yn dod nesaf. Ac mewn gwirionedd, does dim mathemategwyr o gwbl yn gallu cael pennau o gwmpas y pethau yma o ddifri. Mae'r pethau yma yn wir yn wneud eich meddwl brifo fwy byth. Felly, y pwynt o'n i'n trio gwneud fama yw, mewn gwirionedd mae'r rhifau real hefyd yn ddwfn iawn ac yn ddirgel. Ond efallai ddim mor ddwfn na ddirgel a beth welwn erbyn diwedd fideo heddiw. Ta beth, dyna'r rhifau real. Sut felly dyn ni'n cyrraedd Rhifau Cymhlyg? Wel, dyn ni'n cyflwyno rhif dychmygol I, sy'n cael ei ddiffinio fel ail isradd minus 1. A mi welwch chi yma y ddwy dot wrth y symbol hafaliad. Mae mathemategwyr yn aml yn defnyddio hyn I dynodi fod yr hafaliad yma yn diffiniad. Felly, dyma un diffiniad o beth yw I. Ac os nawn ni hyn, yn lle meddwl am rhifau fel bod ar llinell, gallwn cymryd lluosymiau o 1, sef yr uned real, ond hefyd gallwn cymryd lluosymiau o I, sef yr uned dychmygol. Ac felly, cawn plan dau-ddimensiynol o rhifau a gelwir y Plan Cymhlyg. Nodwch, gan fod gyda ni nawr plan o rhifau, does dim ffordd o drefnu rhifau Cymhlyg. Mae trefnu rhifau yn golygu os oes gennym ni ddau rhif a B, yna unai mae a yn llai neu B, neu mae a yn fwy na B, neu mae a yn hafal I B, a dyna'r unig opsiynau. Mae yna hefyd rheolau arall sydd rhaid I trefn bodloni, a maen nhw gyd gobeithio I weld yn weddol amlwg. Priodweddau 2, 3 a 4 yma. Felly priodwedd 2, os yw a yn llai na B a B yn llai na C, yna mae angen fod a yn llai na C. So, hefyd, priodwedd 3, ni ddylai'r trefn newid o dan adiad, felly os dyn ni'n adio 2 rhif llai, dylai hwnna fod yn llai na adio 2 rhif fwy. Ac yn olaf, ni ddylai'r trefn newid o dan lluosiad. Felly, ar gyfer rhifau positif, dylai'r lluosi 2 rhif positif llai fod yn llai na lluosi 2 rhif mwy. So dyma'r rheolau, neu'r gwirebau, neu'r acsiomau sydd rhaid I rheol bodloni mwyn i'r rheol yma cael ei alw'n trefn. Oherwydd gallwn ni cynrychioli rhifau real ar llinell, yna mae'n rhaid I un o'r pethau yma yn priodwedd 1 fod yn wir
ar gyfer unrhyw ddewis o rhifau real. Os gen i a a b, mae'n rhaid fod unau a yn llai neu b, neu a yn fwy na b, neu mae a yn hafal i b. Ond yn y plan Cymhlyg, gan fod gyda ni plan nawr, does dim y fath dewis o drefn. Gallwch chi ceisio feddwl am ffyrdd wahanol o wneud hyn, o ddiffinio rheol ar gyfer un rhif Cymhlyg yn fwy nag un arall, a mae yna rhai dewisiadau sydd falla yn eitha amlwg i meddwl amdano nhw. Ond y cais dwi'n gwneud yw, dwi ddim yn bosib diffinio rheol fel bod un o'r sefyllfaoedd yma yn priodwedd 1 yn wir, a dim ond un o'n nhw'n wir, ar gyfer bob dewis o a b sy'n Cymhlyg. Beth am ceisio wneud hyn nawr? Beth am stopio'r fideo mewn eiliad a ceisio ddiffinio rheol ar gyfer un rhif Cymhlyg yn fwy nag un arall? So, sgwennwch lawr beth yw'r rheol i a fod yn fwy na b, ac yna ceisiwch canfod enghreifftiau o rhifau Cymhlyg sydd ddim yn hafal, ond lle nad yw'n bosib dweud fod un yn fwy na'r llall gan ddefnyddio eich rheol chi am beth mae'n golygu i fod yn fwy. Beth am ceisio hwnna nawr? Os ydych chi eisiau her go iawn, ceisiwch brofi nad yw'n bosib ddiffinio'r fath reol o gwbl ar gyfer rhifau Cymhlyg. Yn man cychwyn fama yw defnyddio'r ffaith dim ond sut ydych chi'n diffinio trefn, oherwydd fod i ddim yn hafal i 0, yna unai mae i yn fwy na 0, neu mae i yn llai na 0, a os ydych chi'n tynnu i o'r ddau ochr, chi'n gael fod minus i yn fwy na 0. So unai mae i yn fwy na 0, neu mae minus i yn fwy na 0. So dechreuwn gyda achos 1. Hynny yw, da ni'n tybio y gallwn diffinio trefn lle mae i yn fwy na 0. Yna, gan ddefnyddio priodwedd 4, cawn fod i sgwâr yn fwy na 0, sy'n golygu fod minus 1 yn fwy na 0. Nawr, da ni'n gwybod yn barod fod hwnna ddim yn wir, ond a yw'n bosib diffinio trefn, syniad o trefn, lle mae hynny yn wir? Hynny yw, oes bosib gael trefn lle mae minus 1 yn fwy na 0? Ei fod wrth gwrs yn edrych yn wahanol i beth da ni'n gyfarwydd gyda. Wel, os ydyn ceisio wneud hwnna, ceisiwch ddefnyddio priodwedd 4 eto, y tro yma i ystyried minus 1 wedi sgwario yn lle i wedi sgwario, a ceisiwch dangos wedyn fod rhaid i ni gael fod 1 yn fwy na 0. Achos mae hwnna'n mynd i rhoi gwrthddywediad i ni. Pam? Wel, mae'r hafaliad sydd wedi labelu gyda seren yn dweud wrth fod minus 1 yn fwy na 0, ac mae adio 1 i'r ddau ochr fanna yn mynd i rhoi fod 1 yn llai na 0. Ond nawr, dyn ni wedi dangos fod 1 yn fwy na 0, ac mae ond yn bosib i un o'r pethau yma fod yn wir, oherwydd priodwedd 1 ar top y sleid. Felly, does modd i ni gael trefn lle mae i yn fwy na 0, felly achos 1 ddim fod yn bosib. Ceisiwch nawr dangos na all achos 2 fod yn bosib hefyd. Felly, dyw ddim yn bosib fod i yn llai na 0. A mae'r ffordd o dangos hyn bron yn union yr un peth, ond da ni'n dechrau gyda minus i yn fwy na 0 yn lle i yn fwy na 0. A wedyn ydych chi'n dilyn yr un patrwm. Peidiwch poeni os na allwch chi'n gwblhau hyn. Mae'n problem eitha heriol i dweud y gwir, ond ar yr un pryd, nid yw allan o'ch cyrraedd chwaith. Mae mathemateg yn llawn o fathau yma o her, a fel mathemategwyr, dyn ni ddim bob tro yn llwyddiannus wrth geisio darganfod datrysiadau. Felly, beth am stopio'r fideo yma a rhoi cynnig ar hyn? Nawr, fel dywedas, peidiwch phoeni os nad ydych chi'n gallu datrys y broblem yma. Mae'n broblem heriol, a ni fydd angen ar hyn ar gyfer gweddill y fideo. Ond mae'n pwynt pwysig oherwydd mae'n rhaid i ni fod mwy ofalus wrth trin rhifau Cymhlyg mewn rhai ffyrdd, oherwydd nad oes ganddyn nhw trefn. Fodd bynnag, i barhau gyda'r trafodaeth yma ar Plan Cymhlyg, gadewch i ni edrych yn ôl ar rywfaint o hanes mathemateg. Felly, un rheswm mathemategol modern am diffinio rhif i yw fel datrysiad i'r hafaliad x sgwâr plus 1 yn hafal i 0. Nawr, doedd mathemategwyr cynnar ddim yn poeni am hyn. Eu hagwedd nhw oedd i ddweud nad oes gan yr hafaliad yma unrhyw datrysiad. A mewn ffordd, roedden nhw hefyd yn gywir, oherwydd beth roedden nhw'n ystyried fel datrysiad oedd datrysiad real, hynny yw datrysiad sydd yn rhif real.
a does gan yr hafaliad yma ddim datrysiad real. Ta beth, daethon nhw ar draws problem yn yr 16eg ganrif lle daganfyddodd nhw fod angen ar rhifau Cymhlyg. Nawr, dych chi'n gyfarwydd iawn gyda'r fformula quadratig, rwy'n siŵr, a rhoddir y ddau datrysiad i'r hafaliad quadratig fama. Dywedais i y ddau datrysiad. Mae'r fformula quadratig wrth gwrs yn rhoi dau datrysiad i chi, wrth i chi dewis plus neu minus. Ond sut dyn ni'n gwybod mai dyma'r unig ddau datrysiad? Dych chi'n gallu cofio sut i ddeillio'r fformula yma? Mae hwn yn tipyn yn haws o her na'r un gosodais yn gynharach. Felly beth am stopio'r fideo yma a rhoi cais ar deillio'r fformula hwn. A fel awgrym, dechreuwch trwy cwblhau'r sgwâr yn y hafaliad gwreiddiol. A beth ydych chi'n neud wrth wneud hyn? Dych chi'n dangos, gallwch chi sgwennu'r ail drefnu os hoffech chi y hafaliad quadratig i gael y fformula x yn hafel i minus b plus y minus yr ail isradd o b sgwâr minus 4ac dros 2a. So mae'r ddau peth yma yn gwybod yr un peth. A felly dyma y datrysiadau i gyd. Be bynnag, tybiwn nawr bod ni'n ystyried hafaliad ciwbig yn lle. Beth yw'r datrysiadau yma? Wel, mae yna fformula cyfatebol ar gyfer hafaliadau ciwbig, a nawn ni gweld hyn mewn eiliad. Mae yna hefyd y fath fformula cyffredinol ar gyfer hafaliadau cwartig, ond mae mathemategwyr wedi profi nad yw'r fath hafaliad cyffredinol yn bodoli o gwbl ar gyfer polynomialau o raddau uwch. Hynny yw, os yw'r pŵer uchaf yn fwy na 4. Mae yna achosion arbennig lle mae'n bosib sgwennu fformulau, ond nid oes fformula cyffredinol. Enghraifft, ar gyfer hafaliadau cwintig, felly lle mae'r radd pŵer uchel yw 5, does na ddim fformula cyffredinol fanna allwch chi sgwennu lawr. Ta beth, cafodd y fformula ciwbig i ganfod gan mathemategwyr Eidaleg yn y 1500. A dyma fe. A ni wedi edrych yn llanast. Ond os oes gennych chi hafaliad ciwbig penodol i ddatrys, yna ydych chi'n gwybod beth yw a, b, ec a d, a felly ydych chi jyst yn plygio'r rhifennau i mewn i'r fformula a mi gewch chi'r ateb yn union fel bysach chi'n neud gyda'r hafaliad quadratig, felly does dim byd i ofni fa yma. Y peth i sylwi ar yw mae gan y fformula trydydd israddau, ond yn fwy pwysig i ni heddiw, sylwch fod ganddo ail israddau. So tu fewn i'r trydydd isradd, mae ail israddau yn ymddangos. Ac yn aml, mae hyn yn golygu gorfod cymryd ail isradd o rif negyddol. Enghraifft, os ystyriwn y rhafaliad x cubed minus x yn hafel i 0, mae gan hyn gwreiddiau -1, 0 ac 1, felly 3 graidd real. Ond gan ddefnyddio'r fformula cyffredinol, mi gewch chi y ddatrysiad fel hwn. A sylwch bod ail isradd minus 27 yn ymddangos o fewn e. Ond mae'r ddatrysiadau gyd yn real. Felly, beth a ganfyddodd mathemategwyr oedd hyd yn oed os oedden nhw'n eisiau anwybyddu rhifau Cymhlyg fel datrysiadau o jyst ddim yn gwneud synnwyr, roedd dal rhaid iddyn nhw derbyn y posibiliad bod y rhifau yma'n bodoli mwyn gallu datrys hafaliad ciwbig i gyrraedd datrysiadau real oedd wir yn bodoli ac yn gwneud synnwyr. Yn fwy na hyn, mewn gwirionedd, os nad ydych chi'n caniatáu rhifau Cymhlyg, yna hyd yn oed mewn sefyllfaoedd lle nad oes gennych chi ail israddau o rifau negyddol yn ymddangos. So hyd yn oed os mae'r ail israddau i gyd yn ail israddau o rifau positif, wel, fel gwyddoch chi, does dim ond un trydydd isradd real o unrhyw rif real. Mae trydydd isradd 8 yw 2, trydydd isradd -8 yw -2, dim ond un trydydd isradd real sydd na o unrhyw rif real. Felly, mi fydd y fformula ciwbig yma dim ond yn rhoi un datrysiad real i chi, hyd yn oed os oes 3 datrysiad real yn bodoli. Felly, nad oedd y mathemategwyr wedi gwneud unrhyw dewisiadau neu tybiaethau wrth deillio'r fformula, sy'n golygu dylai'r fformula yma disgrifio bob datrysiad, ac mae e hefyd,
ni canfyddwch chi rai o'r datrysiadau heb defnyddio rhifau cymhlyg. Os derbyniwch fod rhifau cymhlyg yn bodoli, yna mae'r fformiwla ciwbig yma yn gwneud hollol synwyr ac mae'n rhoi'r holl datrysiadau o'r hafaliad gwreiddiol i chi. Yn arbennig, mae'n gweithio ar gyfer achosion lle mae bob graidd yn real, ond mwyn cyrraedd nhw i gyd, bydd rhaid eich bod wedi defnyddio rhifau cymhlyg. Ac unwaith da ni yn caniatáu rhifau cymhlyg, yna cawn datrysiadau i unrhyw hafaliad quadratig. A fel gwyddoch, mae yna 2 datrysiad gwahanol i hafaliadau fel x² = 4, x = 2 ac x = -2. Mae caniatáu rhifau cymhlyg yn golygu fod gennym ni bob tro 2 datrysiad yn union. Weithiau, does dim datrysiadau ar gael, os ydych chi ond yn ystyried rhifau real. Ond cyn belled bod ni'n caniatáu ailadrodd, enghraifft, mae gan x² = 2, y datrysiad x yn hafal i 0 ddwywaith. Ac unwaith bod chi'n caniatáu ailadrodd, mae gan bob hafaliad quadratig 2 datrysiad yn union. Ac yn wir, wrth caniatáu rhifau cymhlyg, mae gan bob polynomial o radd n, hynny yw, lle mae'r pŵer fwyaf yn y polynomial yw n, mae ganddyn nhw bob tro n graidd. Mae yna n datrysiad i unrhyw hafaliad polynomial o radd n. Ac yn wir, mae'r un peth yn wir os ydym ni'n caniatáu'r polynomial fod gyda cyfernodau cymhlyg hefyd, yn hytrach na cyfernodau real. A galwyd hyn y Theorem Sylfaenol Algebra. Mae hyn yn golygu, tra'n gweithio ar problemau sy'n cynnwys greiddiau o polynomialau, does dim rhaid i ni poeni os yw greiddiau yn bodoli. Yn penodol, does dim rhaid poeni os yw termau dan unrhyw ailustradd yn negyddol neu beidio. A mae hyn yn symleiddio gweithio ar problemau'n fawr, achos mae'r cymhlethdod sy'n dod o gorfod sicrhau bod greiddiau i gyd yn real yn gallu bod yn fawr iawn. Wel, gadewch i ni nawr troi edrych ar set hollol wahanol o ddatrysiadau i hafaliadau cymhlyg, a bydd hyn yn arwain ni i fathemateg prydferth iawn. A beth sy'n fwy rhyfeddol yw fod yr hafaliadau eu hunain yn syml iawn i ddweud y gwir. Gadewch i ni ddechrau gan ystyried dilyniant o rhifau real Z0, Z1, Z2 ac yn y blaen. Felly, i gyd sydd gyda ni fama yw'r rhestr o rhifau real. Ac yr rheol ar gyfer canfod y rhif nesaf yn y dilyniant yw yn syml i sgwario'r rhif flaenorol. Felly mae z o n+1 yn hafal i z o n wedi sgwario. Nawr, un problem allan ni ystyried yw i ofyn sut mae'r dilyniant yma yn ymddwyn ar gyfer gwerthoedd wahanol o z0. Hynny yw, ar gyfer gwerthoedd cychwynnol gwahanol yn ein dilyniant. Tybiwn i bod ni'n ystyried gwerth cychwynnol z0 sy'n fwy nag 1. Beth sy'n digwydd? Wel, fel gwyddoch, mae sgwario rhif real sy'n fwy nag 1 yn cynyddu'r rhif, ac felly wrth ailadrodd y broses yma, mi fydd y rhifau yn cynyddu ac yn cynyddu yn fwy gyflym o hyd. Beth os dyn ni'n ystyried z0 sy'n llai nag 1 ond dal yn bositif? Wel, yn y sefyllfa yma, mi fydd sgwario'r rhif yn ei wneud yn llai, ac wrth ailadrodd, cawn rhifau sy'n agosach ac yn agosach at 0. Gallwn ddweud fod terfan y dilyniant yma wrth i n mynd i anfeidredd yw 0. Beth os cymerwn z0 i fod yn rhif fach sy'n negyddol rhif rhwng -1 ac 0? Wel, pan sgwariwn y rhif yma i gael z1, cawn rhif sy'n positif, oherwydd mae sgwario rhif negyddol yn rhoi rhif positif i ni. Felly nawr, bydd gyda ni rhif z1 sydd yn rhif positif bach, rhif sy'n llai nag 1, ac felly pan sgwariwn hyn a parhau ar hyd y dilyniant, mi fydd nawr yn ymddwyn fel gwelson ni yn yr enghraifft flaenorol ac yn tueddu i 0. Yn debyg, os gymerwn ni fel ein rhif cychwynnol z0, rhif negyddol sy'n llai na -1, mi fydd sgwario hwn yn rhoi rhif positif sy'n fwy nag 1 i ni, ac wrth ailadrodd y broses o sgwario bob tro mi fydd y rhifau'n cynyddu ac yn cynyddu fel yn yr enghraifft gyntaf. A bydd hwn yn gyd yn mynd off i anfeidredd. Felly, dywedwn fod y dilyniant yn sefydlog ar gyfer z0 rhwng -1 ac 1, lle mae'r dilyniant yn tueddu i 0, wrth i n cynyddu yn fwy a fwy. A dywedwn fod y dilyniant yn ansefydlog ar gyfer z0 sy'n fwy nag 1, neu'n llai na -1, lle mae'r dilyniant yn chwythu fyny ac yn mynd i anfeidredd. Felly,
Mae gen ni dau fath o bwyntiau. Pwyntiau ansefydlog, lle mae dilyniant yn chwythu fyny, a pwyntiau sefydlog, lle dydy dilyniant ddim yn chwythu fyny. Yn yr enghraifft ydyn ni wedi gweld, roedd y dilyniant yn tueddu i 0 ar gyfer y pwyntiau sefydlog, ond galwn ni Z0 yn pwynt sefydlog, cyn belled a dydy'r dilyniant ddim yn chwythu fyny. Does dim rhaid y dilyniant tueddu i derfan. Dyn ni ddim wedi ystyried dau bwynt, sef 1 ac -1. Beth sy'n digwydd fama? Wel, mae'r sefyllfa yma'n haws. Ar gyfer Z0 yn 1, dyn ni'n gwybod fod sgwario yn mynd i roi 1 yn ôl eto. A felly cawn ni dilyniant sydd just yn 1, 1, 1, 1. So mae dilyniant i gyd yn 1. A felly mae Z0 yn hafel i 1 yn pwynt sefydlog. Ond fama mae'r terfan yn 1 a nid 0. Ac yn debyg, ar gyfer Z0 yn -1, bydd sgwario hwn yn rhoi Z1 yn hafel i 1, ac yna mae dilyniant i gyd yn 1 eto ar ôl hyn. Nawr, o beth da ni wedi gweld am ymddygiad y dilyniant ar gyfer gwerthoedd gwahanol o'r pwynt cychwynnol Z0, cwestiwn arall tebyg allwn ni fod wedi gofyn fydda pa werthoedd o Z0 sy'n sefydlog. Hynny yw, ar gyfer ba werthoedd o Z0 ydy'r dilyniant dyn ni wedi diffinio ddim yn dargyfeirio, ddim yn chwythu fyny. Ac yr ateb i hyn, fel gwelsom, yw'r holl rhifau sydd rhwng -1 ac 1. Be sy'n digwydd os nad ydyn ni'n cyfyngu ein hunan i rhifau real, ond y cynnytau rhifau cymhlyg nawr hefyd? So mewn geiriau eraill, be sy'n digwydd os ydyn ni'n gadael i'r gwerth cychwynnol Z0 fod yn rhif cymhlyg? Pa gwerthoedd cymhlyg o Z0 sy'n sefydlog? Wel nawr, set o'r holl datrysiadau o'r holl pwyntiau sefydlog yw'r disg uned. Hynny yw, bob rhif cymhlyg sydd gyda gwerth absolute yn llai neu'n hafel i 1. Mae hyn yn haws i weld trwy defnyddio ffurf bolar rhif cymhlyg. Cofiwch ein bod ni'n gallu ddiffinio unrhyw rhif cymhlyg yn unigryw fel rhan real a rhan ddychmygol, a dyma'r ffurf sydd well gan myfyrwyr i weithio gyda fel arfer. Ond hefyd, gallwn ni mynegu'r un rhif yn ffurf polar, lle penodwn radius r sy'n dweud wrth ni beth yw pellter y rhif cymhlyg o 0, ac arg theta sy'n dweud wrth faint i gylchdroi y llinell yma o'r uchelin x yn wrthglocwedd. Mae'r ddau darn o wybodaeth yma, radius r ac arg theta, yn rhoi rhif cymhlyg unigryw i ni, yn union fel mae penodi rhan real a rhan ddychmygol yn. Ac mae'n digwydd bod, gall y ffurf safonol fod yn defnyddiol iawn mewn rhai amgylchiadau, mae'r ffurf polar hefyd yn fwy ddefnyddiol mewn rhai amgylchiadau arall. A dyma un ohonyn nhw. A'r peth i nodi fama yw fod gan y rhan esbonyddol gwerth absolute o 1. Hynny yw, ei faint yw 1, ac felly wrth sgwario'r rhan yma, ni fydd yn cynyddu neu'n llenhau mewn maint. Mi fydd sgwario'r rhan yma dim ond yn newid yr arg, yr ongl theta, ond ni fydd yn gwneud y rhif yn fwy neu'n llai mewn maint, felly ni fydd y rhan yma yn gwneud i'r rhif cymhlyg chwythu fyny. Y rhan sy'n bwysig yn hermau os yw'r rhifau yn chwythu fyny wrth i ni esgwario yw'r radius r, ac mae r yn rhif real positif, a dyn ni eisoes yn gwybod pa rhifau real positif sy'n sefydlog, hynny yw y rhifau positif sy'n llai neu'n hafel i 1. A felly, wrth cyfuno'r ddau peth yma gyda'i gilydd, gwelwn bod bob rhif cymhlyg Z0 sydd gyda'r radius yn llai neu'n hafel i 1 yn sefydlog. Hynny yw, dydy'r dilyniant ddim yn chwythu fyny os ddechreuwn gyda'r gwerthoedd yma o Z0, ond mae yn chwythu fyny ar gyfer unrhyw gwerthoedd arall o Z0. A sylwch sut mae'r datrysiadau real can fyddwn ni yn gyntaf yn eistedd o fewn y set fwy o ddatrysiadau cymhlyg yma. Dwi wedi nodi nhw gan y llinell toredig, welwch chi rhwng -1 ac 1. Mae rhaid i hyn fod yn wir oherwydd mae rhifau real ei hun yn rhifau cymhlyg hefyd, yn debyg i'r ffaith fod cyfanrifau hefyd yn rhifau real. Achos y rhifau real yw jyst y rhifau cymhlyg lle mae'r rhan dychmygol yn 0. Felly mae rhifau real yn rhifau cymhlyg. Wel, problem tebyg ond fwy cymhleth allwn ni ystyried yw newid y rheol sy'n diffinio'r dilyniant ychydig. Felly, ystyriwn y rheol newydd yma lle caiff y term nesaf yn y dilyniant ei roi gan sgwario'r term flaenorol ac wedyn adio rhyw rhif penodedig ec, a defnyddiwn yr un rhif ec i'w adio i bob term yn y dilyniant.
Wrth ystyried yr un cwestiwn wnaethon ni o'r blaen, gallwn gofyn, os nawn ni dewis penodol o ec, ar gyfer pa werthoedd o Z0, dydy dilyniant newydd yma ddim yn dargyfeirio, neu mewn geiriau eraill, pa werthoedd o Z0 sy'n sefydlog ar gyfer y dilyniant newydd yma. Mae'n digwydd bod fod y cwestiwn syml yma yn hynod anodd i ddatrys, a gelwyd y set o ddatrysiadau yn set Julia. Cawn set Julia gwahanol ar gyfer bob werth gwahanol o ec. Mae yna nifer fach o achosion sydd yn weddol syml, fel yr achos ec yn hafal i 0 dyn ni eisoes wedi ystyried, ond ar gyfer y rhan helaeth o werthoedd o ec, mae'r setiau yma yn gymleth iawn. I ddweud y gwir, maen nhw'n debyg iawn i'r set Mandelbrot bydd ni'n ystyried mewn eiliad. Mi allwn ni newid y cwestiwn ychydig, a nawr, yn lle penodi gwerth ec a ystyried gwerthoedd Z0 gwahanol, mi allwn ni penodi gwerth cychwynnol Z0 i fod yn 0 ac ystyried gwerthoedd ec yn gwahanol. A'r cwestiwn wedyn yw pa werthoedd o ec sy'n sefydlog ar gyfer y dilyniant yma. Hynny yw, ar gyfer pa werthoedd o ec dydy'r dilyniant yma ddim yn chwythu fyny. A mae hyn hefyd yn cwestiwn anodd iawn i'w ateb. Fodd bynnag, un peth allan ni'n wneud yw ystyried gwerthoedd gwahanol unigol o ec a penderfynu yn hawdd os ydyn nhw'n sefydlog neu'n peidio. Felly beth am stopio'r fideo mewn eiliad mwyn rhoi cynnig ar gweld beth sy'n digwydd ar gyfer dewisiadau wahanol o'r pwynt ec yma. Dyn ni eisoes wedi ystyried y sefyllfa ec equals 0 a gwelsom pan fod Z0 yn hafal i 0 yna mae dilyniant yn sefydlog, felly mae ec equals 0 yn pwynt sefydlog. Ond beth am ec equals 1 neu minus 1? Beth sy'n digwydd i'r dilyniant yn yr achosion yna? Ydy'r gwerthoedd yma o ec yn sefydlog neu beidio? Galwch chi go fod yn sefydlog yn golygu fod y dilyniant yn sefydlog, hynny yw, dydy'r dilyniant ddim yn chwythu fyny. A beth am Rhifau Real arall? Beth am i chi archwilio gyda rhai Rhifau Cymhlyg hefyd? Does ddim gwerthoedd cywir neu anghywir o ec i ddefnyddio, jyst mater o archwilio gyda rhifau gwahanol a gweld beth sy'n digwydd. Dyma'n union beth wnaeth y mathemategwyr gyntaf oedd wedi edrych i mewn i'r set yma. Felly beth am stopio'r fideo nawr a rhoi cynnig ar hwnna. Nawr, gelwyd y set yma sef y set o bob werth x sy'n sefydlog fel y set Mandelbrot, ac mae'n anhygol o ddiddorol a prydferth. Os nad ydych chi wedi gweld o'r blaen, efallai y bod chi'n meddwl eich hunan, dewch hwnna, sut all set o ddatrysiadau fod yn brydferth? Wel, na i adael i chi benderfynnu unwaith ein bod ni wedi gorffen os ydych chi'n cytuno gyda fi neu peidio. Ond, mi faswn ni'n synnu os ydych chi'n anghytuno gyda fi, dim ots pa mor amheol ydych chi ar y foment. Felly, gadw ni gweld. Yn gyntaf, gadwch chi ni ystyried dim ond werthoedd real o ec. Mae'n digwydd bod y set o bwyntiau real sefydlog yw'r cyfwng minus 2 i chwarter. Hynny yw, pob rhif real rhwng minus 2 a chwarter. Mae hyn yn barod rhywfaint yn ddiddorol, oherwydd does dim cymesuredd rhwng gwerthoedd positif a gwerthoedd negyddol yma. A pam minus 2 a pam chwarter yw ffiniau'r cyfwng real yma? Fel dywedais, mae hyn yn broblem cymhleth iawn. Wel nawr gadewch i ni ystyried beth sy'n digwydd os symudwn i ffwrdd o'r llinell real. So ystyried pwyntiau x sy'n Rhifau Cymhlyg. Cyhoeddwyd y darlun gyntaf o'r set o ddatrysiadau yma yn 1978 gan Robert Brooks a Peter Matelski. A dyma fe. Fel gwelwch, beth wnaethon nhw oedd i testio llawer o rhifau Cymhlyg gwerthoedd gwahanol o ec i weld os oedd y dilyniant yn sefydlog neu beidio. A dyma'r pwyntiau ddaru nhw testio a canfod eu bod nhw'n sefydlog. Cofiwch, nôl yn 1978 doedd gyda nhw ddim yr un cyfrifiaduron pwerus sydd gyda ni heddiw. Felly, roedd cynhyrchu'r llun yma wedi bod yn tipyn o gamp ar y pryd. A mae'n edrych yn set o bwyntiau diddorol iawn. Dyma darlun sydd fwy manwl. Ond yw y set od. Sylwch fod y datrysiadau real, sef y llinell toredig rhwng minus 2 a chwarter wedi eu cynnwys yn y set fel dylen nhw, ond hefyd
Sylwch sut mae'r datrysiadau real rhwng -2 a o gwmpas -1.4, sut maen nhw'n ffurfio rhywbeth sydd fel llinell tennau o bwyntiau, ond fod y rhifau cymhlyg sydd yn agos iawn i'r llinell yna ddim yn ymddangos i fod yn datrysiadau, dyn nhw ddim o fewn y set yma. Ac edrychwch ar y ffin yn gyffredinol, chi'n gwybod beth yw'r enw ar y fath yma o sefyllfa. Ffractal yw hwn. Yn syml, mae ffractal yn patrwm sydd byth yn gorffen, neu defnyddio geiriau mathemategol mwy ffurfiol, mae ffractal yn is-set o'r plan sydd gyda priodwedd hunan debygrwydd. A gelwir y ffin y set yma yn gromlin ffractal. Ond mewn gwirionedd, mae'r set yma hyd yn oed yn fwy ddirgel a diddorol na mae'n ymddangos hyd yn oed yn y darlun yma, ac yn bendant mae'n fwy prydferth na beth allwch chi ddychmygu. Mi gewch chi awgrym o hyn o'r darlun nesaf. Yma eto, y rhannau D yw'r set Mandelbrot ei hun, hynny yw, y set o werthoedd o x sy'n sefydlog. Mae'r lliwiau tu allan i'r set yn dynodi pa mor bell ar hyd y dilyniant oedd angen mynd i wirio fod y pwynt ddim yn sefydlog, fod y ddim yn y set. Felly, mae'r lliwiau mwy melyn neu coch yn dynodi fod y pwyntiau yma yn ymddangos yn sefydlog am fwy o amser, ond os ewch digon pell ar hyd y dilyniant, mi welwch fod y dilyniant yn chwythu fyny o'r diwedd. Felly, dydy'r pwyntiau yma ddim yn sefydlog. Dydy'r gwerthoedd yma o ec ddim yn rhoi dilyniant sefydlog i ni. Ond mae hyn yn golygu fod y pwyntiau yma yn agos iawn i fod yn sefydlog, ac felly, lle gwelwch yr adeifion bach sy'n edrych yn melyn neu'n wyn, yna mae yna gwerthoedd o ec yna sydd yn y set, bron fel blewyn wallt tennau iawn. A byswch chi byth yn gweld e heb y lliwiau melyn a gwyn tu allan iddo fe. I roi cipolwg i chi o ba mor wyllt mae'r set yma mewn gwirionedd, dyma helaethiad o ran bach o'r ffin. Ond yw hwnna'n anhygoel ac yn brydferth. Mae'n rhaid i chi gynabod fod hynny yn brydferth. A dim ond un rhan bach o'r ffin yw hwn. Does dim ots lle ar y ffin ydych chi'n edrych, mi welwch chi darluniau sydd hollol wahanol, ond bob un yn prydferth ac yn anhygoel. Doedd ddim byd sbesial am y rhan yma o'r ffin lle mae'r helaethiad yma wedi digwydd. A hyd yn oed, os bysach chi'n helaethu'r darlun yma ar y sgrin yn bellach, mi welwch chi patrymau a siapiau sydd hollol wahanol eto. Dwi'n mynd i orffen y fideo mewn eiliad a byddai'n darparu dolen i fideo ar YouTube lle gallwch chi gwylio fideo sy'n helaethu rhan o'r ffin y set Mandelbrot, a mae'n anhygoel iawn. Mae'r dolen hefyd ar gael yn y wybodaeth cawswch chi gyda'r fideo yma, os ydych chi eisiau clicio arno fe o fanna. A mae yna llwyth o fideos tebyg allan ar YouTube, a hefyd mae yna interactive viewers lle chi'n gallu archwilio'r set Mandelbrot eich hunan a helaethu pa bynnag rannau o'r set hoffech chi. Ond cyn i fi orffen, gadewch chi fi jyst atgoffa chi unwaith eto beth yw'r set anhygoel yma. Yn syml, y set o rhifau cymhlyg ec, lle mae dilyniant sy'n cael ei ddiffinio gan y rheol syml yma yn sefydlog. Mae'r ddilyniant yn syml iawn mewn gwirionedd, ac eto, mae'r pwyntiau ec, lle mae dilyniant yn sefydlog neu'n ansefydlog, yn rhoi set sydd hynod gymhleth o ddryslyd. Felly, wrth i chi wylio'r fideo yn helaethu'r set Mandelbrot, cofiwch mae beth mae'n ddangos yn syml yw'r pwyntiau sydd yn sefydlog. Mae'n broblem syml iawn, ond ni fydd unrhyw mathemategydd erioed yn gallu deall dyfnderau ei ddatrysiad. Dyma'r linc i'r fideo ac yn y screenshot sydd ar y sgrin, sydd o gwmpas 2 funud i fewn i'r fideo, ar lefel helaethu o 10 i'r -20. Sylwch sut mae siap sydd hynod debyg i siap lawn y set Mandelbrot yn ail ymddangos, ond wedi ei gylchdroi. A mae hyn yn digwydd tro ar ôl tro ym mhob man yn y set anhygoel yma. Felly, gadewch i fi cynhoi yn gyflym beth dyn ni wedi gweld yn y fideo yma. Fod rhifau cymhlyg yn gallu cynnwys rhan ddychmygol, maen nhw mor real a rhifau real, os ydych chi'n meddwl i fi i'r pen yna. Maen nhw hefyd yn llawer fwy cyflawn na rhifau real, a beth dwi'n golygu fama yw bod gyda ni'r Theorem Sylfaenol Algebra ar gyfer rhifau cymhlyg sy'n dweud wrthym fod gan unrhyw polynomial o radd n o hyd n ddatrysiad yn union. Dydy hyn ddim yn wir o gwbl os dyn ni ond yn ystyried datrysiadau real. A fel dyn ni newydd gweld,
mi all rhifau cymhlyg bod fwy prydferth na mae'n posib dychmygu. Wel, dwi'n gobeithio chi bod wedi mwynhau a dwi'n edrych ymlaen i gymryd eich cwestiynau. Diolch yn fawr.